En el corazón de una isla mediterránea olvidada por los mapas, donde el tiempo parece detenido por la salitre y el canto de las cigarras, vivía la Adelfa. En aquellos tiempos remotos, no era la explosión de color que conocemos hoy. Era un arbusto de hojas largas, de un verde grisáceo y austero, que crecía en los márgenes de los torrents, esos cauces de piedra que solo conocían el agua cuando las tormentas de otoño bajaban furiosas desde las cumbres. La Adelfa era una criatura de silencios. Mientras los pinos piñoneros presumían de su altura y las higueras ofrecían sus frutos dulces a los pájaros, ella se conformaba con observar. Estaba profundamente enamorada del viento de poniente, un espíritu libre que viajaba desde el mar cargado de historias de tierras lejanas. La espera en la orilla. Cada tarde, cuando el sol comenzaba a teñir el horizonte de color azafrán, la Adelfa se engalanaba con el rocío que lograba conservar. Esperaba el roce del viento, pero este pasaba de largo. El poniente estaba fascinado con la fragilidad de las flores de almendro, que caían como nieve en febrero, o con el perfume embriagador del azahar. Para el viento, la Adelfa era simplemente parte del paisaje estéril de las rocas. ¿Por qué mi destino es ser invisible?, se preguntaba ella, mientras sus raíces buscaban desesperadamente una razón para destacar entre la maleza. Tengo la fuerza para resistir el sol que agrieta la tierra, pero no tengo la gracia para enamorar al aire. El pacto con el agua subterránea. Una noche de verano, el calor era tan denso que incluso las piedras parecían sudar. La Adelfa, exhausta por la sequía, decidió hacer algo que ninguna otra planta se había atrevido a intentar, beber del río del olvido que corría en las profundidades más oscuras de la isla. Hundió sus raíces con una voluntad de hierro, perforando la roca caliza, bajando a través de cuevas de estalactitas hasta que tocó una corriente de agua fría, pura y cargada de minerales antiguos. No era agua común, era la esencia misma de la tierra mediterránea. Al beberla, la Adelfa sintió una transformación violenta y mágica. Su savia se volvió espesa como la miel y su corazón vegetal comenzó a latir con un ritmo nuevo. La metamorfosis de la aurora. Al despuntar el alba, sucedió el milagro. De las puntas de sus ramas verdes empezaron a brotar unos capullos apretados que desafiaban la aridez del entorno. Con el primer rayo de luz, se abrieron de golpe. No eran flores comunes. Eran corolas de 5 pétalos que parecían haber robado los colores del amanecer. Unas eran de un blanco purísimo, como la espuma de las olas rompiendo en los acantilados. Otras eran de un rosa vibrante, como las mejillas de una joven enamorada. Y las más intensas eran de un carmesí profundo, como la sangre de la tierra misma. La Adelfa ya no era un arbusto humilde, se había convertido en una corona de seda que bordeaba los caminos secos. Cuando el viento de poniente regresó esa tarde, se detuvo en seco, suspendido en el aire. Creyó que una bandada de mariposas exóticas se había posado sobre las riberas. Al acercarse y sentir la textura aterciopelada de sus flores, el viento finalmente se quedó, enredándose entre sus ramas, susurrándole que nunca antes había visto tal belleza nacer de la sed. La Adelfa había ganado su lugar en el mundo, transformando su anhelo en una floración que desafiaba al mismísimo sol del verano. El cáliz de hierro y la eternidad del verano. Tras el glorioso despertar de sus flores, la Adelfa vivió una breve temporada de embriaguez. El viento de poniente ya no pasaba de largo, se demoraba horas entre sus pétalos, jugando a despeinar sus ramilletes y transportando su sutil aroma por todos los rincones de la isla. Sin embargo, este nuevo esplendor atrajo miradas que no siempre eran amables. La belleza, en una tierra tan dura y castigada por el sol, es un tesoro peligroso. El asedio de la vanidad. Pronto, los caminantes que cruzaban los lechos de los ríos quedaron prendados de aquellos colores que parecían imposibles en pleno agosto. Empezaron a arrancar sus ramas con violencia para decorar altares efímeros o para trenzar coronas que se marchitaban a los pocos minutos. Los pastores, al ver aquel verde tan lozano en medio de la hierba amarillenta, conducían a sus cabras y ovejas hacia ella, permitiendo que devoraran sus brotes más tiernos. La Adelfa, que tanto había luchado por florecer, sentía cómo su vida se le escapaba. Cada rama rota era una herida en su alma vegetal. Una noche, mientras la luna de plata bañaba los guijarros blancos del torrente, la Adelfa lloró lágrimas de savia.
Madre Tierra, suplicó con sus raíces vibrando en la profundidad, ¿de qué sirve la belleza si me condena a la destrucción? ¿Por qué el mundo quiere poseer aquello que solo debería ser admirado? El don de la amargura. La tierra caliza, que había visto pasar civilizaciones enteras, desde fenicios hasta romanos, respondió con una voz que sonaba a piedra y eco. Hija mía, en este mar de luz, lo que es blando no sobrevive. El olivo tiene su corteza rugosa y el cactus sus espinas. Si quieres conservar tu corona de seda, debes forjar un corazón de hierro. Te daré el don de la protección amarga. Esa noche, la savia de la adelfa cambió. Ya no era solo el agua dulce del río subterráneo, se imbuyó de la esencia de los minerales más densos y de los secretos defensivos de la tierra. La planta destiló en sus hojas y flores una sustancia invisible y poderosa. No cambió su aspecto, seguía siendo la criatura más hermosa de la ribera, pero su interior se volvió un escudo impenetrable. La lección de la naturaleza. Al día siguiente, un joven pastor intentó cortar una vara de adelfa para guiar a su rebaño. Al morder accidentalmente una de sus hojas, un amargor indescriptible, como el de mil hieles, inundó su boca y un mareo extraño le advirtió que no debía jugar con aquel fuego verde. Las cabras, animales sabios por instinto, olisquearon el aire y retrocedieron, comprendiendo que aquella planta ya no era alimento, sino una reina soberana que exigía respeto. La noticia corrió por toda la isla, la adelfa se mira, pero no se toca. La guardiana del estío. Con el paso de los siglos, la adelfa se convirtió en algo más que una flor, se transformó en la centinela de los caminos. Aprendió a amar su propia dualidad. Por fuera, ofrecía al mundo el regalo de sus flores rosas y blancas, un consuelo visual para el viajero sediento bajo el sol de justicia a 40 grados centígrados. Por dentro, guardaba su veneno como un secreto de dignidad, una frontera infranqueable que le permitía ser libre. Se dice que, desde entonces, el viento de poniente la trata con una delicadeza especial, sabiendo que su amada es tan fuerte como hermosa. En las tardes de julio, cuando el resto del campo se rinde y se torna pardo, la adelfa se yergue triunfante en los cauces secos, recordándonos la gran verdad de la isla. La verdadera belleza no es aquella que se deja atrapar, sino aquella que, siendo vulnerable a la vista, posee la fuerza necesaria para permanecer intacta ante el mundo. Y así, la adelfa sigue allí, meciéndose entre las rocas blancas, siendo el último refugio del color cuando todo lo demás parece haber olvidado cómo soñar.